ונס לקבץ גלגותנו וקבצנו יחד מארבע כנפות הארץ לארצנו. ברוך אתה אדוני, מקבץ נדחי עמו ישראל, השיבה שופטנו כבראשונה ויועצינו כבתחילה ועשר, ממנו צרה יגון ונחה, ומלוך עלינו מהרה אתה אדוני לבדיך, ברחמים בצדק ומשפט. ברוך אתה אדוני, מלך אוהב צדקה ומשפט. למלשינים ולמינים אל תקווה וכל הזדים כרגע יהודו, וכל אויביך וכל שונאיך מהרה יכרתו, ומלכות האישה מהרה תכירות שברותך למתחמים ותשמידם במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני, שובר אויבים ומחיה זדים, על הצדיקים ועל עשר חסידים ועל שארית עמך בית ישראל ועל זקניהם ועל פליטת בית צורכיהם ועל גרי הצדק ועלינו ימונה רחמך. אדוני אלוהינו ותנצח טוב לכל הבוטחים בשמך באמת, ושמחתנו עמנו לעולם לא נבוש, כי בך בתחתונה. ברוך אתה אדוני, ברוך שמו, אמן. בתוך ירושלים נרח כאשר דיברת ויחס דוד עבדך מהרה בתוכת אחים, ובנה אותם בניין עולם במהרה בימינו. ברוך אתה ברוך שמו, בונה ירושלים, אמן. את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח, וקרנות ארום ישועתך כי לישועתך כבנו כל היום. ברוך אתה אדוני, ברוך שמו, מצמיח קרן ישועה, אמן. שמע קולנו אדוני אלוהינו אב הרחמן חוז ורחם עלינו וקבל ברחמים ורצון את תפילתנו, כי אל שומע תפילות ותחנונים אתה, ומלפניך מלכנו רקם על פי שמנו חננו ועלינו ושמע תפילתנו, כי אתה שומע תפילת כל פה. ברוך אתה אדוני, שומע תפילה, אמן. יצא אדוני אלוהינו בעמך ישראל ותפילתם ואשר עבודה בידי ביתך ואישי ישראל ותפילתם מהרה באהבה תקבל ברצון, ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך, ואתה ברחמך הרבים תחבוט בנו ותחצנו ותחזננו ויושך לצם ברחמים. ברוך אתה אדוני, ברוך שמו, המחזיר שכינתו לציון. מודים אנחנו לך שאתה הוא אדוני אלוהינו ולאבותינו לעולם ועד, צורנו צור חיינו מגן ישנו, אתה הוא לדור ודור. נודה לך ונצפר תהילתך על חיינו המסורים בידיך, על משפטנו הפקודת לך ועל נשיך שבכל יום ימנו, ועל נפלותיך וטובתך שבכל עת הערב ובבוקר והצהריים, מה טוב כי לא חל רחמך, מרחם כי לא תמוך חסדך כי מעולם כיוונו לך, ועל כולם יתברך ויתחומם מתנשא תמיד שמך מלכנו לעולם ועד, וכל החיים ידעו חסדיו ויהללו ויברכו את שמך הגדול באמת לעולם כי טוב, אל ישועתנו ועזרתנו סלע אל הטוב. ברוך אתה אדוני, ברוך שמו, הטוב שמך ולחנה להודות. אמן. שים שלום טוב וברכה חיים חיים וחסד צדקה ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך, וברכנו אבינו כולם כאחד באור פניך, כי באור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו תורה וחיים אהבה וחסד צדקה ורחמים, ברכה ושלום וטוב ונחת יברכנו וברך את כל עמך ישראל ברובד בשלום. ברוך אתה אדוני, ברוך שמו, ברך את עמו ישראל בשלום, אמן. אמן. ברצון ובגן ליבי לפניך אדוני צורי וגואלי, יתגדל ויתקדש שמי רבה, אמן. בעלמא דיברה חירותי וימליך מלכותי ויצמח וקנה ויקרא משיחי, אמן. וחיי חון וביום יחון וחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. שמי רבה וברך ועליו ועלמי עמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ותנשא ויתהדר ויתהדי ויגאל, שמי לקודשה בריחו, אמן. לעילה מן כל ברכתה שירתה שפחתה ונחמתה, דמירן בלמה ואמרו אמן. קבל צלותון ואותון בכל בית ישראל קודם אבון דמשמיה והרב אמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה, חיים ושרה וישועה ונחמה ושדבר וחפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורבע והצלה, לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. עלינו ישבח אדוני כל התת גילוי צמשית שלו עשנו גילוי רצון שבשמנו Ils ont commencé à aller. Il arrive le problème ici. C'est le problème que pour payer. Voici ce que fait. C'est toi qui ne peux pas pouvoir le faire. C'est quoi le problème?
éteindre. Non, c'est bon, d'accord. Oui, vas-y. Bienvenue à tous. Nous allons dire alphabéta après les Espedim. Ce soir, nous allons bientôt entrer dans un jour qui est un jour de célébration. Lorsque le rabbin Eladad était décédé, c'était également un jour de fête. Et le point qu'il y a entre les jours de deuil et les jours de célébration, c'est qu'il y a une émotion intense qui est vécue et qui est tellement intense qu'elle nous raccroche à Dieu. C'est-à-dire que ce soit par le biais des pleurs du deuil ou que ce soit par le biais de la joie, Aïdou et Hachem, l'essentiel c'est de pouvoir trouver un moyen de servir Dieu. Et le point qu'il y a entre le jour du décès et ensuite les 7 jours qui étaient particuliers, qui étaient finalement les premiers jours en pleine fête, c'est parce que lorsqu'une personne est dans une période de telle joie, de telle symbiose avec Akadosh Baruch Hu, qu'on lui retire les premiers jours de deuil, on lui retire parce que cette symbiose égale et peut exister autant par la joie qu'elle existe par le deuil. Alors ce soir, c'est un petit peu entre les deux, on est un petit peu comme ce jour de Pessah, où on était en fête, en même temps on était en deuil. Aujourd'hui encore, on va entrer dans une fête alors qu'on est en train de rappeler la mémoire du Rabbin Eladad, et au contraire, c'est par ce biais-là que c'est un moyen pour nous de pouvoir lui rendre hommage. Quelqu'un m'avait rappelé il y a quelques jours à quel point il aimait organiser les fêtes de Lag Baomer au sein de cette synagogue, la manière dont il avait de rassembler tout le monde. Et ce soir, justement, c'est encore un moyen de pouvoir lui rendre hommage. Nous avons plusieurs intervenants et nous allons commencer par le grand rabbin Daniel Dahan, qui, au nom de toute la région, va commencer les Spedim. Bien, c'est bon ça? On va voir. Juste couper pour éviter les oreilles plus avant. Voilà. Il a l'air. Maintenant, essayer de mettre le peu au haut. Ouais, il faut le mettre haut. Je suis désolé. Vous avez mis en grande taille. Donc... On va faire comme ça. J'espère qu'on m'entend. Kevod Rabbanim, Kol Echad Efi Kvodo Ma'alato. Surtout, chère famille Eladad et chère Rabbanit Eladad, 30 jours se sont écoulés depuis le départ de Rabbi Yitzhak et on a l'impression qu'il est toujours là. En vérité, cette impression, on ne s'en départira pas jamais. En pensant à lui, j'ai pensé ce matin en me réveillant à une Gemara dans Shabbat, peut-être, qui rapporte un épisode très étonnant. La Gemara cite un verset de Ishaïa, de Isaïe, dans lequel il est dit Ki ata avinu ata, ki Abraham lo yadanu, ve Israël lo yakirenu, ata Hashem avinu galinu me'olam shemecha. Toi, tu es notre père. Abraham ne nous a pas connus. Israël ne nous a pas reconnus, lui non plus. Toi, tu es notre Père, sauve-nous pour la grandeur de ton nom. La Gemara continue et dit qu'au temps futur, Akadosh Baruch Hu, Dieu va venir se plaindre auprès des Avot Akdoshim, des patriarches, de l'attitude de ses enfants, de leurs enfants. Il va aller chez Abraham, il va lui dire Banecha Hatru, tes enfants ont fauté. Réponse lapidaire du premier des patriarches, Immahu al-Kedushat Shimecha.
qu'il soit effacé pour la sainteté de ton nom. Tout de suite, il faut mettre un bémol à cette expression. Le Ben Yehoyada dit, ne crois pas que les patriarches disent que l'on doit exterminer les enfants d'Israël, c'est simplement que, eh bien, fais leur grâce de leur faute, efface la faute par la grandeur de ton nom. Il va chez Yaakov Avinu, chez Jacob, le troisième des patriarches. Même discours. Banecha chat'u, tes enfants ont fauté. Même réponse lapidaire de Jacob. Imachu al kedushat shmecha, qu'il soit effacé pour la grandeur de ton nom. Alors on a été chez Jacob tout de suite, nous dit la Gemara, parce qu'il avait tsar gedul banim. Il a souffert dans l'éducation des enfants, donc on a pensé que peut-être ça serait un meilleur avocat. Il comprend la difficulté de l'éducation, donc il peut être plus tolérant. Alors en désespoir de cause, Hachem va chez Yitzhak, qui est le patriarche de la rigueur, du din, de la gvoura, et il lui dit Banecha chat'u, et là, au miracle, la réponse de Yitzhak Avinu est la suivante. Banai velo banecha, c'est mes enfants, c'est pas les tiens. Dis-moi, toi, mon Dieu, quand ils ont dit au Sinaï Naaseh Benishma, toi, tu étais content, tu as dit Béni Bechor Israël, tu as rehaussé la cravate, tu as dit mon fils aîné, c'est Israël. Alors, quand ils se comportent bien, c'est tes enfants, et quand ils vont pas bien, alors c'est les miens. Ça marche pas comme ça. Et on va faire un deal. Combien d'années l'homme est-il appelé à vivre sur terre? Suivant les propos de David Amber, Shivim Shana, 70 ans. Bon, alors les 20 premières années de la vie,